ตะนันตรังธรรมเทศนังเทศสามะตํานอปันตอปันตอปันปีกิริยาตังบัดนมัสการนังอายาจนะเทพาโดยสังขารใบไพรนิเตอดํารงเอาខ្ញុំប្រកាសរណាអាត្មាភាពទាំងពីរព្រះអង្គនិងអរិទ្ធនីព្រះធម៌សំដែងចែកជូនប្រកាសនាម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គចែកជូននិញ្ញាតញោមពុទ្ធបរិស័ទជាទីសន្តាន ក៏ប៉ុន្តែប្រធមទេសនានៅក្នុងឱកាសនេះមានធម្មកថាដល់តែ២អង្គរួចធម្មកថាពីរអង្គនេះសោតដែលបានជួបមុខគ្នាទេទឹកទៅជួបមិញនឹងលើលើក្រែធម្មមានតែម្ដងឆ្លងពីឆ្នាំ2016ដល់មួយឡប់ជួបគ្នានៅក្នុងសាលានេះម្ដងដែរក្នុងវិញយុវវ័យឥឡូវបានជួបគ្នាសារជាថ្មី ក៏ប៉ុន្តែសាមុនហាក់បីដូចជាខ្ញុំកណ្ណានឹងនៅលើអាសនៈដ៏ខ្ពស់កណ្ដាលប៉ុន្តែជាចៃដន្យថ្ងៃនេះបានគេដាក់ឲ្យតាំងនៅខាងព្រះអង្គប្រហែលជាគេឲ្យធ្វើធំហើយពីព្រោះនៅខាងលើបានន័យថាឲ្យធ្វើធំហើយបែរមកតែរៀងទៅជាទៀបអឺដូចទៅនឹងរូបទៀបថាខ្លួនក៏ទៀបមុខក៏ទៀបសំឡេងក៏ទៀប ສັນເລງກໍຕຽບໃສກໍຕຽບຕ່າງອ້ອມປັ້ນລະແກ່ເອົາຖືທົ່ງນະຕຽບກໍຕຽບຈັ່ງອັນນີ້ຖືທົ່ງປະໃຫ້ຈະລູກມະຈາຄາງສດຳໃດນີ້ມີການຢ່າງໝຶກຈະມຸຍນັກໄສແກ່ນັ້ນດັ່ງນີ້ປັ້ນກະສົມເຈບໍ່ບານຈະເລືອອາດຸຍຖ້າຫມົກກະສໍກໍພ້ອມໄດ້ໃຫ້ອັນຍັງມັນຍັງຍັງໃດກໍຄູ່ອ້າຍຄູ່ຄຸນຄູ່ຕະສະນາສົມໄປຕາຍຍຍນັ້ນກໍພັກໄດ້ນະ ត្រង់បីតាយាយយើងនឹងចង់ផ្លឹកមើលទៅលោកម្ចាស់ណាលោកម្ចាស់អង្គខាងស្ដាំតៃនេះនិមន្តមកអំពីវត្តចន្ទលីខាងផ្អាវទៅជាគ្រូឧទ្ទិសាចារបង្ហាត់បង្រៀនភាសាបាលីបានន័យថាបាលីក៏ចេះអង្គលេក៏ចេះយេហើយខ្ញុំកណាអាត្មានេះអង្គគ្លេសនឹងមិនចេះទេតែបើអង្គខ្លះបែរតែអេះខ្លាំងចេះប្រកបយេ ไอ้จังสูงดำกลางทุนไอ้ติดยังเวจีมหาไทยจะเนี่ยสู้ทำมาตาแก่พี่เป็นเนี่ยสู้มุ้ยเนี่ยฉลาดมุ้ยยังดาวขยำปุกนาโยงตะลือแก่อาสนะทางเปรียจัดต้องทะเลทองเดียวให้แต่งดำในทำไมแต่ลูกไม่จ้าเนียมตามทุ่มชอเลยเฮียงได้แบบยังไงชั่วก็ไปรู้โอ้ยใบเขียวปุกนานี้ชั่วแต่เพลาสระกระไร ไอ้จังลูกมาจ้าไว้ก็สะอาดเรียมก็สร้างทอดตะลุดลุดมุกก็สักประประมาณยังก็เปรี้ยยังดึงก้นมาจ้าแจ้งเจอโซตังลำไนทำไมพลักปีชมุกเฮียงหมดเพื่อที่อนุเทระบานในตะลุดมาจ้าจะเนี่ยคลายในสุนูในร้อยปัญหากรรมครุกยางได้เขียนบุกนายเจ้าบันดังสู้ไอ้จังลูกมาจ้าดอมเมียนแพะโคพังปรำไพร ยังยูยูเต๋อส่งไปแต่ยัยก็พลัดได้ลูกไม่จ้านิมนต์มาองค์ปีวัดจันทร์มลีจิครูอุติสายจ้าเพื่อซาบะเลยพร้อมหายก็จะเนี่ยไปปั้นประสบทางเพื่อซาองค์เคลียร์ได้โซ่ประกิมบันไดทำไมถัดเวียนอนุทัยแต่ลูกไม่จ้ายุโรปได้รุ่งวิญญาณแต่บริษัทที่คำสกัดมองไปได้หายมาต่อสไลจุ่มป้าโดยทลายแต่ตี นั่งดังยามไม่เต้แบบขวางเงียบเหนียวขมักกรงยุบบวบใบกำดังนั่งไงยังมือลูกไม่จ้าได้ขยำปุกนาแต่งตั้งตำแหน่งอย่างนี้ได้ลูกไม่จ้าพร้อมได้ริมันพร้อมบ่าพร้อมก็ส้มฉลายมันพร้อมก็ส้มฉลายเอาดังพองมามือส้มนิมนต์ทำเต้เจระบ่เป็นลูกไม่จ้าก็จำราน ក្រោយពីបានស្ដាប់នៅប្រកាសនៈវិចារគូប្រការិយប្រកបនឹងការបែងចែកតែងតាំងទូរទីបន្តអសន្នដើម្បីបង្កដល់ជំនាញស្រួលនៅក្នុងការសម្ដែងធម៌ទេសនាជារបៀបពុទ្ធាវិស័យជំនាញចៅឆ្លើយកែពីលោកអាចារ្យបានពោលរៀបរាប់តែងតាំងថាគេដែលនៅខាងព្រះ គេចាត់ទុកថាជាក្រែរបស់អ្នកធំហើយក្រែដែលនៅខាងបន្ទាប់ពីក្រែដែលនៅខាងព្រះអង្គនោះគឺជាក្រែរបស់អ្នកតូច
chân ngày đi cho đi một con bạch cha nâng lên tập ca phần là ta mới trong cơ thống á dân đúng mạch ma tăng là trong cơ thống á bạn sẽ chơi được con luôn mạch ma chơi vui cho vui nữa cụ lấy con ông bê con lấy xa con lấy nhâm con lấy xa tay đá mạch ma tăng là đúng mạch ma trong cơ thống để phần là mạch ấy đi mang sẽ làm nghề con thấy ông cơ thống đây là ông mạch xa ông tôi và ban hữu ngón chứ bây giờ ban không vô và tiên sang sầm nào chung sang sầm nào đấy thôi thông vật thôi đấy nhông của nó nó còn nhiên được trọng về như thế đi và nó còn là chết ngày nay ao thôi thông vào xua còn đấy xua nó xua ở trong mà cái này là lục thai chết đấy còn xua cái này là lục thai ở chết còn lục thai ban một cái tầm năng đấy mình là lục thai nó chết mình chờ đi chèn tình chút và lấy chọn sọc sai và nhiên nhu nó phản năng chết nhau sẽ là con nó khác ở nhà rồi được qua một vùng của châu ôi và đây chụp một con kẻ mà hát thay xa xuống nhau sẽ là xong co lạc lạc cả bia chụp lại hơi tìm mũi và đây chụp một con lưu nhớ xuống lúa nằm ở châu xuống chụp mây kẻ con là cam của vị trí con nâng vào đâu mình kẻ con vào đâu và khi nhóm gần ai chơi bán, chơi bật kín và khi nhóm gần ai mà ai chơi bán đi, vì từ lọc cho mình vậy giờ khi lấy ra một chết chơi và một chết hợp chơi vì từ mình ba muốn có cho bật kín tiết thả ba vị ta lên dông nó dùng đua nam mà xua ở nông tháng xong vị ta chân nó dùng đua nó khó thế xua ở nông tháng đó là nông tháng vốt cho tôi từ mình lưu tật chơi hợp chết mà như thế chứ nhưng cái nào cũng kiếm phải cũng phải cho và nó thấy vật của mình anh nó mùi hơi mùi tiết và xanh dương và để cho một con lưng cho sự nô nang và cho xu hơi anh nụ thay nó viên là một tiết ai có sẽ ai bàn bàn khắc và thế ca sạc rồi bao nhiêu nhau mưa chân hạt bay tôi chứ mình toàn khớp chứ đồng chứ đồng mình toàn bình lĩnh mình toàn khóa các bài ai cho tôi cho bàn được lời cá bởi chân lý trong cái na sông quê sự đua nên tập lọc từ bước chân bay ói ra mà hạ thái bỏ ông chú chú lái để tam ca chết tăng và bỏ vào đây chết sổ côn anh ấy sự đua thì này sự đua bỏ tình vị miền ca chạc chậm chạc chẳng là chuyên là thma hay dây tìm bây mấy cơ chậm nạ chuyên là thma dây kia dù mấy cơ bỏ là thma đây chậm con từ sau nó hạ bay đua chừng miền chân chừng trong đồ là thma này chân và ca thơ phát triển sống đây chạy với ca tích sân à cần thái miền và ca lương luôn tạo chuyện sống đây tạo ca của cây với ca luôn clear bài na bạn coi từ lưu sân nặng ra mà hai thai nó xông vào đây chân của cô nước miền cá hoặc áo sân tóc râu vào đây tạo nhầm vào nà phong đạp bây giờ nhầm vào nà nó ai tích sân à cho mùi bàn chân cô vào đây chân của cô từ môn mó tu lý tí chia chạy là đi cao quá thò chém nhom gần anh còn là chiếc cũ của yên trong cha đi đi chém phèn còn bị sầm đây là tàu mở bị còn to cua cho ngôi nhà thống chém xong là thống mình ta khăn tới là phải chút lo là tàu anh ấy cứ chia sầm nông bò khay khay để nhom gần anh bàn xả xong hai ba bữa đây chụp một con bè mà hai thái của ông miền bờ tây sầm đau pro bữa đây anh ở nhà được co chém ở ban mai được nhom gần na bàn nào xong đi chẳng phải này thở thoa thì sẵn là nó khá được vật chạy phán không được đi hãy xuống tiên phép mà hạ thầy tiên xa thụ xa thụ xa thụ triệp hãy và tù dọc hãy thù chìa được thầy cả phân tại môn mừng của tù thù chìa được thầy nâng riêng rộp ôn thái của trần nạc đất đây nhiệt nhôm sẽ đạp với cả nàm chạc rộp quán lưu hãy dụ văn dụ vật tính có lưu hãy tần lục một chán ôn thái na một lần thôi chỉ ăn một thái ôi khi nhâm một cái na atma này vui chỉ mà hà thái chỉ cái sủ hương chay đang cái sủ tới một cái tần lục một chán một thái chế vừa chế bàn sủ rồi đàn một thái thay cái lai na ở chế về mình cái lai toàn chay trăng quanh ở chui có thèm